Ҳара аибашьраан зхы ақәызҵаз, аҭынчра ҳзаазгаз, иаԥсыуагьы иаԥсыуамгьы, иҳашьцәагьы иҳашьцәамгьы, аиаша иазықәԥоз, урҭ ахьҳархәыртә еиԥш ҳлеир, ҳаӷеимшхароуп, шәирак аҵкыс иаҳзеицәахо. Рхәыжәкыра ахьӡ ахьынтәиаауа ҳәа уахәаԥшуазар, аԥсуа фольклор убыс иҳәоит, аԥҳәысеиба лыҷкәынцәа анлызҳа, дыхҭаркит, ҳаб дабаҟоу ҳәа, ҳаб иԥсыжырҭа ҳбар ҳҭахуп ҳәа. Раб машәырла дҭахеит, ҩыџьа ааидысланы, уашьҭа ԥсыуаҵасла ашьоура руалуп. Ан иҟәышыз, убриаҟара аԥышәа зхызгахьаз, акыр џьамыӷәацәгьала зыхшара зааӡахьаз абарҭ машәыр рыхьыр ҳәа дшәон, дхәыцын убыс лҳәеит: шәан шәыкәыхшоуп, шәааи, ахәажә агәылаҵан, ахәажәҵә агәылаҵан, ҳампал ҟаҳҵап, убри зықәшәо иӡӡаат ашьоура ҳәа. Ахәажәҵә агәылаҵан аҳампал ҟалҵан, абри ишо дышнеиуаз хԥа-хԥа цыра дырга хәыҷык аман, акы леилықәшәартә иҟалҵеит. Леиҟалҵеит, леилықәшәартә еиԥш, избанзар, аӡәы иқәшәан убри ашьоура идхаланы уашьҭан ишьахь иуа аҟынтә даҽа машәырк ахылҿиаара аҵкыс ҳәа ҵаулан дхәыцит. Нан, зегь шәтәқәа ԥышәыҽҽа иаҳбап изықәшәаз ҳәа иԥырҽуа-иԥырҽуа ишааиуаз аӡәгьы итәы иақәымшәаӡеит. Нан, са сакәзаргьы, лҳәеит, игәаҳҭап, ҳажәа жәоуп, лҳәеит. Лтәы анааԥылҽҽа, уа иақәгылоуп. Нан, сшәыкәыхшоуп, иахьа уажәраанӡа сажәа ҩбашәымтәыц, уажә сажәа шԥеҩбашәтәри, ан лҳақ ҳәагьы акы ыҟоуп, убри шәазхәыцуазар акәхап, рҳәан, лыҷкәынцәа ус анралҳәа, аиеи, рҳәеит. Сара лахь шәысҭарым, аӡәгьы саргьы дысхыччарым. Ҳаҟәыҵып убри иахьарнахыс анажьра амш ҳәа иҳаԥхьаӡап ҳәа убыс еиԥш иҟалеит. Иҵабыргыҵәҟьан абри мистикатә ҵакык амоуп, избанзар ҳара ҳҭоурых аҿы иаҳҳәап, ааигәатәи ҳара ҳхаантәи ҳа ҳазлахәу аҟны, ҳабацәа злахәу, ҳа ҳазлахәу аҿы, март 4 Аԥсны Асовет мчра шьақәгылеит. Март 4 рзыҳәа диит аҩбатәи Аԥсны ахада. Март 4 рзыҳәа идунеи иаԥсахт Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа. Март азыҳәа ажәыларақәа иҟаз ибзиаӡаны иаҳдыруоуп, ашьаарҵәыра аҟан. Иаҳзымдыруа, иахьа ҳхаҿы имааиуа март азы имҩаԥысыз ахҭысқәагь акрыҟоуп. Март азыҳәа аирагьы, даҽа уимоу аԥхыӡабарагьы ҵакык амоуп. Быӷь патыни быӷь каԥсани иубо ԥхыӡ ҟалаӡом ҳәа рҳәоит. Уи баша жьы агымзар ҟалап, издыруада, аԥсҭазаара иԥнашәахьоу ажәлар рҟәышра аҟынтәи. Иара ааԥынра анцо аамҭазыҳәа ауаҩытәыҩса иеизҳаразы, амзаҿа анкыдло, амзаҿа иаҵагылан ианныҳәо, хымԥада, џьара еимадарак ыҟоуп. Ашкол аҿы сара абыжьбатәи, аабатәи акласс аҟынӡа сыццакын, слеишәа цәгьан, ҳшкол иҭаз рхыԥхьаӡара 300-ҩык иацны иҟан, ҳара ҳакласс 24-ҩык рҟынӡа ҳаҟан, иҟалап бжьҩы-ааҩы аҷкәынцәа хагарас иҟоу зегь ҟаҳҵозар. Аха аҭаацәара аҟын уажәы зегь раҵкыс иԥхасшьоз ашкол аҟны иԥхьан саб днаргар, убри ак иаҳар, убри акәын сзыцәшәоз. Саб иҟынтәи хьырхәрак лахьаҭара инапшьҭыхра акәӡам, илакҭа акәын ҳзыцәшәоз. Саб џьара еизарак ахь дыргар, иаҳҳәап, ҩыџьак еимаркны аинааларахь дыргазар, уи дахьнеиз рыхьӡ рыжәла мҳәаӡакәа, ҿырԥштәык аҳасабала иаҳзиҭар ҟалон. Аха ҳаиҵбацәаны ҳаныҟаз, урҭқәа, уиаҟарақәа ҳхьаԥшуамызт. Аха хәылбыҽхала аҩны ҳантәоз, ҳара иаҳзиҭиҳәон аҭоурых, аамысҭара иаҵанакуаз, аҭауадра иаҵанакуаз, анхаҩра иаҵанакуаз. Саб ҵара дук имаӡамызт, абжьаратәи ашкол далгеит, аха убысҟантәи аамҭа азыҳәа иҭыҵуаз ашәҟәқәа, иаҳҳәап, Ацынҵәарах аԥхьа ианцәырҵыз абри, иахьа ателефонқәа ҳамоуп, зегьы ҳахьтәоу аҭыԥ аҿы иаҳҭаху ҳҳәоит, аха ажәабжьқәагьы игәныҩуан, агазеҭқәа ақыҭа рҟынгьы инеиуан. Убри еиҳа дашьҭалан даауан, ҳҭоурых зҳәо шәҟәы дук ҭыҵит, абри ҳамыԥхьар ҟалаӡом ҳәа. Аҭаацәа зегьы ҳаилатәаны данаҳзаԥхьоз ыҟоуп, убри иарҵәыуоз дыҟан, ахьаа змаз ыҟан, усҟан макьана ахәрақәа мӷьаӡацызт, иахьа уажә Ҭырқәтәылантәи, Сириантәи, Иорданиантәи ҳашьцәа аауеит, ҳаибабоит, аха зегь усҟан аибабара маҷӡан, аӡәык-ҩыџьак ракәын иаахьаз, убри иацыз ахьаа лабжышны ицәырҵуан. Сашьеи сареи ашкол ҳаицҭан, актәи акласс инаркны са саҵанакӡомызт, аха сашьа ашкол ахь дцо даналага, са сеиҵбын, исҭахымхеит аҩны схала сынхарц азыҳәан мчыла сиццеит. Ашкол ҳанеицылгагьы, сара ауниверситет сҭалт, иара атехникум дҭалт, знык дахҳарԥеит, ҩынтә дахҳарԥеит, са саҵанакӡомызт, сара саҵанакуа саамҭа ааиаанӡа ҳәа дахҳарԥон. Знык ианиԥхьа, схала снеит авоенкомат аҿы арра сцар сҭахуп ҳәа. Авоенком иџьеишьеит, уара ҳумԥхьаӡац, арра ушԥацо, макьана 18 ухымҵӡац ҳәа. 18 схымҵӡац, аха сашьа Очамчырала иԥхьоит, сара Аҟәала исыԥхьоит, исыԥхьар сҭахуп ҳәа, ҳҩыџьегь ҳаиццартә еиԥш. Акомиссиа ухысхьоума? Сахысхьеит. Дныҩналан, џьара афицерцәа ахьыҟаз иааибарччеит, усҟан ирырҭоз аповестка сдыркит. Убри амш азыҳәа снеит, сара срылыркаан сыжәҩа даст арра ацара зҭаху ҳәа. Арра ҳцеит, аԥхьа Қарҭ ҳаргеит, Қарҭынтәи ус акәын, ус акәын ишыҟаз, нас Иашкар-Ала ҳақәшәеит, уа фымз ҵара ҳдырҵон, амца арцәара иазкыз. Уи уа иҵабыргыҵәҟьан абри ауниверситет аҟны ишудырҵо еиԥш, асааҭ 8 рзы ҳалагон, асааҭ 4 рзы ҳалгон, нас ҳхала 2-3 сааҭ ҳҽазыҟаҳҵон, уа уҩыза аракетақәа ыҟан, уи акәша-мыкәша 50-60 километр акызаҵәыкгьы аанымхо иԥыххаас ицон, атомная бомба каҳазшәа. Амца арцәагақәа, убырҭ ахимиатә аибаҭашьа, ашьақәгылашьа, уимоу, абри абашниақәа ргыланы амца арцәара азыҳәа шаҟа секундла ихалатәу убырҭқәа. Уажә ҽхәарас иҟамзаат, аха убра иҟаз аԥсуаа, иаҳҳәап, Гәыӡерантәи дыҟан Кәакәасқьыр, уи аԥхьахә игон, есқьынагьы уанӡагь даҿын. Аха уи нахыс ҳаихыршеит. Иаҳхагылаз афицарцәа ҳаҭырла иаҳзыҟан, мчыла дҵак ауаҩы длазырҟәуа Кавказ аҟазшьа здыруа иҵанамкәа акгьы ҳарымҭаӡеит. Мамзаргьы ҳаваран игылаз уи иаҳа дларҟәуа акәымкәа. Дҵас иҳаиҭоз, иаҳҳәап, шьапыла ацара акәзар, 7-8 километр ицаны, иаҳҳәап, убырҭ аскладқәа рышә аркра акәзар, ҳа ҳишьҭуан. Ҳара аԥсабара ҳахьиз, ҳахьааӡаз, ҭоурыхла иааҳго, ҳабацәа рԥышәа аҟынтәи иаҳҵаз, убри ҳацәхьаҵуа ҳаналагалак, аԥсабара ҳацәыхарахоит, ацәаныррақәа ҳцәыӡуеит. Иаҳҳәап, иахьа егьырҭ ажәларқәа рырацәара, ркультура аҟынтәи ҳара иҳадаҳкыло шьҭрала ҳара иаҳтәым, иҳаҵанаҳәаӡом. Иаҳҳәап, аԥсуаа ҳара шьҭрала иныҟәаҳго аныхақәа, иныҟәаҳго аныҳәарақәа, урҭ зегь ҳрыцәхьаҵны, ҳара иахьатәи аамҭа иақәнаго иаҳа анагӡара мариоуп ҳәа ишьҭаҳхуа, акымзар акы ҳара ҳзын хырҳага иун иҟалаӡом. Иаҳҳәап, уажәы аҵеи дызмауз аӡә дааган диааӡеит, ижәла ихиҵеит. Аха иара дзыхныҳәо ҳаԥшьа ахныҳәара азин имаӡам, избанзар иара иԥсы дахылымӡеит. Доуҳала иара дитәӡам, иара ижәла ииҭазаргьы, уа иҟаӡам аимадара. Абни аимадара аныӡлак, дканажьуеит аҳаԥшьа итәым, изышьҭрам, изкәалым ауаҩы даннеилак. Убас еиԥш акәхоит ҳара ҳкультура аҟынгьы ҳара иаҳтәым, ҳара ҳахшыҩ злам, ҳара ҳԥышәа злам иҳадаҳкылаз аҿы, ҳа иаҳтәушәа ҳаналагалак, амариара ҳанашьҭалалак. сара санмаҷыз нахыс сызхааныз сабду иашьцәа, мамзаргьы фольклористк иаҳасабала сахьныҟәо абыргцәа рҟынтә рхымҩаԥгашьеи исарҳәо ажәақәеи, иахьатәи изызҳауа аҿари рҟны уа аҩгара ӷәӷәаӡа рыбжьоуп. Иахьа уи наҳагӡоит, аха ԥсахаӡамкәа. Иаҳҳәап, уажәы ачеиџьыкаҿ ҳантәалак аԥсуа аишәа иақәнаго Анцәа улԥха ҳаҭ ҳәа ҳҳәозар, уи ҿырҳәала иаҳҵаз ажәоуп, гәыбылрак амамкәа, ԥсык ахамкәа, Анцәа иахь, иаҳҳәап, ныҳәараҵас акәымкәа, баша жәаны, ҿырҳәала иаҳҵаз жәеинраалак еиԥш иаҳҳәоит. Аха убра Анцәа иҟазаара, Анцәа ишиаҳауа агәра ганы иуҳәозар, убысҟаноуп уныҳәаԥхьыӡ аннеиуа. Мамзаргьы са срықәшәахьан аиҳабацәа, иаҳҳәап, ныҳәара ицоз аҩны дандәылҵуаз аамҭазыҳәа дшәон, дӡыӡон, иакәымк ажәа сҿыҵымҟьааит, уанцәа ҳазшаз ҳәа, амни аҩныҵҟатәи ихәыцрақәа иҿаҟын изыҵәахӡомызт, ибжьы хәыҷны иҳәон аныҳәаԥхьыӡқәа. Сара агәра згеит убысҟан, убри иҵабыргыҵәҟьан Анцәа дхазҵо, иҵабыргыҵәҟьаны ишәо. Иакәымк ҟасымҵааит, иакәымк сымҳәааит, зыхьӡ ҳәаны сныҳәо. Мамзаргьы ацәашьы иамакәкәоз ацәа инапы иақәҭәан, ҳаи, амца укааит ҳәа дангәамҵыз, уи иныҳәаԥхьыӡ ашәа иахыланы, ашәа иаҳа амч аиуны ианыҟала. Иахьатәи аамҭазыҳәа даараӡа иҳаиҳагоу ачҳареи иаҳҳәо ажәа ҳазымхәыцкәа, уи иамоу амчи. Иарбанзаалак ажәа мчы амаӡамкәа иҟаӡам. Мчы ахазҵо, ԥсы ахазҵо ҩныҵҟала ҳара ҳанбеиоу, ҩныҵҟала ҳара ҳаназыҟаҵоу. Уажә иаҳҳәап, иҵегьы сара ачарақәа рҟны избахьеит, иаҳа санмаҷыз сызхааныз агәи-агәаҵәа икны еиднагалаз аҭаацәара аԥызҵаз рныҳәо. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәа убранӡа изымԥшӡакәа агәи-агәаҵәа иҭызго изфо ыҟоуп, акәац ахьжәуа. Уи сгәы иаанагоит, ҳара адоуҳа акәӡамкәа ҳамгәа ҳазхәыцуеит ҳәа. Избанзар, анкьа иҟаз ачҳара иагьа дыццакуазааит, абырг дцәажәонаҵы, абырг ииҳәоз еихыршәшәо аԥхьа ироуеит, аха ами аҵакы агәыцә ииҳәарц ииҭаху аҵыхәтәаноуп ианыҟоу. Аԥсуа маҭәагьы, аԥсуара ахаҭагьы убриаҟара рҟынӡа иҳаракуп, иныҟәызго ауаҩы иазҵаауан, баб иужәлоузеи ҳәа. Аиаша ҳҳәап, илаҟәыз, жәлала илаҟәыз, уаанӡа иабашьҭрала имаҵуҩыз ауаҩы, баб, ари уқәнагаӡам, уара иныҟәымган ҳәа иарҳәон. Уи аҟарақәа дагәыладырԥшуамызт, ҽыԥныҳәа ирҭомызт, уара уабацәа маҵуцәан ҳәа. Аха ихымҩаԥгашьала убри ауаҩ маҷк изҳазар, иабацәа хәыҷык рылаҟәра дахысзар, аныҟәгара дақәиҭыртәуан, хәыҷ-хәыҷы иаԥсаз аҵеира иааӡазар. Сара сгәы ԥжәоит, иахьа иаҳҳәап, аҵакы ззымдырӡакәа аныҳәаҿақәа зҳәо иҳацәцаз убрахь иҟоу Анцәа илымхын ҳәа. Зеиԥш ажәаны ирҳәоит, ҩыџьара-хыџьара избахьеит, убри зҳәо ила сҭаԥшуеит, ивараҟны иҟоу аԥҳәыс еиба зыҷкәын заҵә дҭахаз, ведрак аӡгьы лызнигаӡом, ҵәыцак ахшгьы лиржәӡом. Арыцҳара дышҭагылоу ибарҭоуп. Ҳашьцылан иаҳҳәоит акәымзар, гәыбылрак аҵаӡамкәа иаҳҳәоит. Анцәа иакәым сумырҳәан, даҽа рыцҳарак ҳаӡааԥшылошәа збоит. Ҳара иҳамоу ахақәиҭра зҟынтә иҳауз дырны, уи ҳахаҵгыланы ҭабуп ҳәа ҳәашьа ҳанақәымшәалак, даҽазнык иаахаҳауеит. Ҳара аибашьраан зхы ақәызҵаз, аҭынчра ҳзаазгаз иаԥсыуагьы иаԥсыуамгьы, иҳашьцәагьы иҳашьцәамгьы, аиаша изықәԥоз, урҭ ахьҳархәыртә еиԥш ҳлеир, ҳаӷеимшхароуп, шәирак аҵкыс иаҳзеицәахо. Иахьазызны абра зыҷкәынцәа апарк аҿы анышә иамадоу рҟын анацәа ааины ашәҭқәа нықәырҵо, ираҩсны ианцо, мамзаргьы ԥыҭҩык аҷкәынцәа аттаҳәа ицәҳауа иантәоу, сгәы сыхьуеит. Сгәы сыхьуеит иԥшьоу аҭыԥ аҟын аҷкәынцәа аҭынчра ҳзаазгаз рҳаҭгәын аҿы ранацәа рнықәуа, ранацәа рхы ианыцәҳауа иантәоу, уи аԥҳәыс иааиз зыҷкәын инышәынҭра ашәҭқәа ақәызҵо лгәыхь ахаангьы иақәтәаӡом. Убри длыцны, иаҳҳәап, днеир, лнапы кны амардуан дахьхало длыцхалар, уи лыхәра ӷьозшәа лгәы иабо. Ҳа ҳаамҭазтәи еилкаауп Владислав Арӡынба уи иҩаӡара аҟынӡа аҩеира залыршахаӡом. Акы, иара идырра, иԥышәа, аамҭа иара дықәнаргылт, аамҭа иара иалшо збаны иалиршеит, ижәлар дыргәыӷны. Иаҳҳәап, уажәы, са сихаанӡам, аха Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Одырба ибиографиа угәылаланы, иаҳҳәап, иануҵо аамҭазы, иара ихаан иахьа ихцәажәо аныҟоу, уи дҿырԥшыгоуп. Аҵарауаа рганахьала иуҳәозар, уаҟа иаҳагьы еиқәыԥхьаӡаша ыҟоуп, уажә иаҳҳәап, зегьы еицаҳҳәо, Гьаргь Алықьс-иԥа Ӡиӡариа, Шьалуа Инал-иԥа, Баграт Шьынқәба иаҳҳәап. Сара ԥхыӡ избахьеит Гьаргь Ӡиӡариеи Шьалуа Инал-иԥеи Баграт Шьынқәбеи. Ԥхыӡ избахьеит, иаҳҳәап, убри арҭ лабҿаба срыдтәаланы срацәажәозар исҭахуп. Баграт Шьынқәба хынтә раҟара иҩны снеихьан, сиацәажәахьан уи, сабдуцәа дырҭааны аҩны, мчыбжьыла сантәаз ҳәа ииҳәо сгәалашәоит. Шьалуа Инал-иԥеи Гьаргь Ӡиӡариеи ус еиԥш мап сырмацәажәац, аха абни ԥхыӡла ҳаицәажәара лабҿабахар сҭахын иацаҳҵарц. Убыс еиԥш санааԥш, гәаҳәарак сыман, абарҭ ирҭахыз иҟаҵатәгьы рзыҟамҵаз акы ыҟазар ҟалап ҳәа. Иахьагьы зны-зынла аинститут аҟны сантәоу, сара исылшан, сара исықәнаганы иҟасымҵо акрыҟоума ҳәа схы саназҵаауа ауп. Абни аԥхыӡ сгәалашәоит, иахьагьы исҭахуп илабҿабахазарц, ҳаидтәалан ҳцәажәозарц. Шықәсыкоуп иҵуа Аԥсуа ҭҵаара институт аҟны адиректор саналырхуаз, сара исцәуадаҩын. Сара исцәуадаҩын аԥхьа исыдызгалаз академикцәа рҟын, мап рыкра акәӡам исцәуадаҩыз, аинститут анапхгаразы ракәын исцәуадаҩыз. Уи убасҟак исацәажәон, убасҟак сазааргон, ҩныҵҟала сбылуан, аиҳабацәа рҟын мап аҳәара иаразнакала иахьсылымшоз, аха аинститут аҟын уанӡа адиректор ихаҭыԥуаҩ сыҟан, иҟаз, иҟаҵатәыз, ирҽеитәыз, иахьа ихаҳатәыз здыруан, избарҭан азыҳәа, уи сацәшәон. Сара ҭыԥк зҭахыз џьара маҵурак соундаз ҳәа ихәыцуа сакәӡамызт, ашәара зсыцыз, уи иамоу ахьӡ, аҳаҭыр, аҵарауаа дуқәа аус ахьыруаз, акажьра мариахоит, зынӡаск ииашамкәа ухы мҩаԥугар, ииашамкәа аӡәы уизныҟәар. Аиаша сҳәап, иахьагьы ашәара сыцуп, аха уа аус руеит убриаҟара аҟынӡа аҟәышра змоу, аҿар ацхыраара ахьырҭаху здыруа, иувагылоу. Сара истәу аҭҵаарадырра иазкны акы мҩаԥызгартә еиԥш макьана шықәсык аҩнуҵҟала исылымшаӡац. Уи салагар, аинститут анапхгараҟын иҵегьы иагхо ҟало. Сара исгәалашәаӡом мышкы иаҳа заа санцахьоу, иаҳа заа сцозар асааҭ 10 уахынла сцоит. Уи уа анҿасра са сзын иаҳа игьамоуп ҳәа акәӡам, иахьа сызхьымӡаз, иааиуа-инеиуа шәызҵаарак ицәырҵуа роуп. Уимоу, ауниверситет аҟны алекциақәа санрыԥхьо, саныгьежьлакгьы, иаразнак аинститут ахь ауп, даҽаџьара акәӡам. Иҟоуп ҩ-гәаанагарак. Уажә иаҳҳәап, аудиториа аҟны уаныҟоуи, иубои ахәыҷқәа адәы иқәны ианыхәмаруеи. Ганкахьала угәы каҳауеит, иаҳҳәап, адәахьы иқәгыланы ахәыҷқәа анеицәажәо, аимак анрымоу, ашьақәырӷәӷәара данаҿу, иаҳҳәап, иан данинықәуа, ибзиан иаҳҳәозар, иԥшӡаны иаҳҳәозар, сан дымсааит ҳәа акәымкәа, даҽа жәаҟьашьклак ирымҳәо, абри кырынтә сгәы снархьхьан. Уи ҳәаны иахьа аҩны унеиуеит, уан лыла ушԥахаԥшыло? Уара ушиашам удыруеит, абни изауҳәо, убри агәра еилургарц даҿуп, аха ухаҭа ушыцқьам удыруеит. Убри ҩынтә-хынтә алекциа ашьҭахь сырзаԥхьахьеит. Уҳәшьа дышгылоу уҩыза уҳәоит, уан лаҟан убри унеины лыла ухаԥшылоит, иахьа бара быснықәит ҳәа. Нас уара узыцәшәо акагьы умаӡам ус анакәха. Ус анакәха, аԥсуара доуҳауп ҳәа узамыхәаԥшуа ҟалоит, уаҵәы иаҳԥеиԥшу уара иувар аҟны игылоу иаҳҳәап, иахьа уара дуҿыԥшуеит, иахьатәи аамҭа ацәгьара ҟазҵо, ламысла акәымкәа, мчыла изго, убри ухәаԥшуазар, саҭамыз аҳәара ԥсыҽран иуԥхьаӡозар, усҟан уи ԥсыуарахаӡом. Саҭамыз ҳәа уиашамзаргьы аԥҳәыс лаҳәара, уи доуҳауп. Аԥҳәыс лаҟара ицқьоу анра, андура, аиҳәшьара ныҟәызго дарбану? Акы иаԥырхагам. Иаҳҳәап, уи иҟьашьула акәым, аԥҳәыс иузымдыруа лҟын. Аудиториа аҟын иҟоуп иӡырҩуа. Сара игәасҭаз акы, раԥхьа иргылан уара ианаужьуазароуп. Иҩбахаз ухаҭа иеилуркаароуп мчыла акәымкәа, ажәала мацара. Декан саныҟаз ҿырԥштәык аҳасабала иаазгар сҭахуп, акоридор аҟны аҭаҭын иахәон аҷкәынцәа. Уа аҩны икыдаҳҵеит, аҭаҭын шәахар ҟалаӡом ҳәа. Аус амуӡеи? Авара аҟын убри игылан аҭаҭын иахәон, убри алекциа нынҵәалак аамҭазы ҳәа снеин сгылан. Аҷкәынцәа рҭаҭын цәырган ахара ианалагоз аамҭазы, шәаала ҵаҟа ҳцан ҳахап, саргьы сахоит сҳәон. Убыс, убыс, сара ианызбозгьы, ианысымбозгьы аҷкәынцәа лбааны аҭаҭын ахара иалагеит. Убри сара мчыла салагазҭгьы, иаҳҳәап, убыс еиԥш, абра шәаԥсыуаӡами, аҭаҭын ахара ҟалаӡом, икыдҳамҵеи ҳәа аус ауӡомызт. Хымҩаԥгашьа лоуп. Агәра згоит, абри ҳаиҳабацәа, иахьа игылан аизарақәа рҟны ицәажәо убырҭгьы рхы раӡаны, ламысла рыхшара рҟын ҿырԥшыган иҟазар, аҭаацәа рҟынгьы уи ҟалоит. Сабду, нас, сцо-саауаз, нас, ахәыҷра иахьизҳаз ирҿиҵааз ауп ииҳәо. Мықә асаркьал бжьы ангоз ҳазгылаӡомызт, ҳаҩны ҳцон, иҳәеит. Уа дыҟан игәымениа Кәартаа ԥҳан, иҳәеит. Уа дыҟан Бахәа Какалиа иныҳәоз, иҳәеит. Ҳара аҩра аԥхьара ҳаздырӡомызт, аха аныҳәарақәа ҳҵон, иҳәеит. Насгьы мшаԥазы ҳәа ҳара аныҳәарақәа нынҵәалак, ашҭа ду аҟны, иҳәеит, аҽырҩра, аҽырхәмаррақәа ныҟәаҳгон, иҳәеит. Уи бзиоуп, аха ушьҭа аанҿасра сабду иҟны саннеиуаз, ала красҭарц салагеит кәацқәак, иаумҭан иафаӡом иахьа, иҳәеит. Избан изамфо, иауеи, сҳәан, уи ала иумаҳаӡац ирҳәо, иҳәеит, ала бзиа хашхәашоит, иҳәеит. Уара изахьӡуи хашхәашоит ҳәа? Ақьырсианра аҟны иҟоу умаҳаӡаци, ахашеи ахәашеи ҳәа? Ичгоит ҳәоуп ииҳәо иаанаго. Ауаҩы иакәым ала бзиаҵәҟьа ихашхәашоит, акрафаӡом ҳәа. Уи аԥсы иазкуп, адоуҳа иазкуп. Убри азыҳәа ара ҽхәара ыҟамзароуп, ара хӡыргара ыҟамзароуп. Сара исаҳаит, издыруеит, абырг абнаҟны дцаны амҿы ԥиҟон, абри арафы иҭарԥсаша, амца зкыша, лассы имыцәаша аԥырӷы ҟазҵоз азыҳәа. Маҷк-маҷк хиблаауан ами аԥырӷы ҟаҵаны иманы ауахәамахь дцон, мызк иазхаша. Уи шықәсык иазхаша ааҵәа иҭаԥсны игар, ицәаакуан азыҳәа. Уаҩытәыҩса сиздырӡомызт, ус еиԥш дрыԥхьаӡон, абри дыбзамыҟәуп, арацәа еизигоит ҳәа. Алакә умаҳаӡаци, иҩны былны арацәа даҵалан дцеит ҳәа, убыс еиԥш алаф илырхуан. Аха уаҩытәыҩса издырӡомызт, шьоук ашәыр ргон, иара арацәа игон. Иахьнеигоз, ауахәамаҟны инарижьуан, ари игәарҭахьан инапы, баша-машак ааигаӡомызт, аԥара ҭнихӡомызт. Аӡәгьы игәы нсырхар сҭахӡам, аха ҳара жәытәтәи жәларуп, жәытәтәи жәларымзар қьырсианра ныҟәызго ҳакәымзар, афбатәи шәышықәса рзыҳәа идыргылаз Драндатәи абаашгьы еиқәхаӡомызт. Еиқәхаӡомызт, иаҳҳәап, ашьха ашьапаҟны игылақәоу, ақьач ныхоума, мамзаргьы ҽакума. Уи шаҟа ҟәыбаса ицаз, шаҟа ԥыршаз атәы ҳҳәарым. Нас уи ахаҳә ԥсабаратәны иҟамлаӡеит, ажәлар идыргылаз ауп. Убри ахаҳә еиқәырҵаз ԥхьаӡа аныҳәа ԥхьаӡ ацын. Уи аныҳәа ԥхьаӡ зцылоз идыргылаз абааш аҟын аԥшьаҩы дыҟамызҭгьы, ԥхьагылаҩ дыҟамызҭгьы, бжьаҩ дыҟамызҭгьы, усҟан ишақәнагаз еиԥш ирзыргылаӡомызт, Вавилонтәи абааш иаҩызахон. Убра изхәыцра ыҟан, еибычҳара ыҟан. Исыздырам, са сҩашьозаргьы, уҩыза ацәанырра ҩашьарак сымазаргьы, уҩыза зызла хәыцрақәак сызцәырҵуеит. Ҳара аҩыра змаз жәларын. Ҳҩыра џьара иҟоуп, џьара иҵәахуп. Иахьа ҳазлаҩуа анбан акәӡам, уи даҽа нбануп, уи даҽа жәларык рҟынтә ирҿаҳҵааз, иашьашәало дара ирымоуп, аха аԥсышәала аҿҿаҳәа ицәеиуеит ҳәа. Адгьыл аҵаҟа акәзаргьы, убри ахьыҟоу здыруазар, сдәықәлон, снеиуан ишсзааго, абӷа шсымоу здыруазар. Ԥхыӡлагьы лабҿабагьы гәҭакыс, са снапала исыԥшаарц акәӡам, хықәкыс иаҳҳәап, гәыҵхас исымоу. Дарбанзаалакгьы ԥсыуак иԥшаат, ажәлар зегьы ирбаат ҳара ҭоурых ду змоу, аҩыра змаз жәларык шҳакәу. Избан сыздырам, уаҩы иахьа акәымхар, уаҵәы акәхап абри ҳаман ҳәа, убри аҩыза агәаанагара сымоуп. Ҳара ҳҭоурых иаҳарак амрагыларахьтәи ажәларқәа рҟны иҟоуп. Иҟалап, макьана саб ақәтата џьара иҟазаргьы, урҭ аҳцәа рҭоурых рҟазшьа зҳәо, иҟалап усҟантәи аамҭазы ҳәа ҳажәлар рхымҩаԥгашьеи рыӷәӷәареи, абџьар иаҵагылази ртәы аазырԥшуа. Ус еиԥш аҳра змаз, ус еиԥш иӷәӷәаз аҳәынҭқарра атәы зымҳәоз аӡә дыҟаӡамызт иҿырԥшыгаз. Сара сгәы иаанагоит, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылашьа амҽхак иамаз ала, аиҭанеиааирақәа иҟаз ала Иран, Ирак имаҷымкәа иҟоуп, Ватикан иҟоуп. Иаҳҳәап, уи ара Кавказ, иаҳҳәап, Қырҭтәыла, Ермантәыла, Азербаиџьан, уи акәӡам. Ҳара иаҳҭахуп, хымԥада атәны ҳаԥхьа иқәҳаргылароуп абызшәақәа рҵара. Иагьа ҳаӷәӷәазаргьы аԥсы аҩнуҵҟа, иагьа ҭаҳҵаарц ҳалагаргьы, иахьынӡақәнаго иҳазҵааӡом. Аӡы зҭам аҵеиџь унапы ҭушьт ҳәа аӡы узҭыгаӡом. Аӡы ахьҭоу аҵеиџь ԥшаатәуп, убраҟоуп иахьыҟоу, иаҭаххаргьы иҵауланы ижтәуп, убысҟаноуп ҳҭоурых аныҟало.